Mi muto Micheli Ladu, so de Ollollai, nàschidu in su millenoighentosetantachimbe. A trint'annos apo iscritu unu romanzu, editu dae Condaghes, chi est S'àrbule de sos sardos. Chistiono, namus, de su perìodu giudicale de s'Arborea, de unu contu chi pertocat fintzas sa bidda mea subra pardes e crocifissos e mortos e cant'àteru, ma chistionat namus puru de sa Sardinna in generale. Apo traballadu e m'agradat a traballare mescamente po sa limba sarda, apo collaboradu e collaboro galu cun sa Regione Sardigna in s'isportellu linguisticu regionale comente tradutore e interprete, namus chircamus de àere promotzione e amparu de sa limba sarda cun mètodos e metodologias prus modernas, namus, e prus adatas namus a sos tempos de oze, cun locandinas, calendàrios e cant'àteru, e namus chircamus de tirare a campu totu sos zòvanos chi s'interessant galu de sa limba nadia nostra. Ma segundu mene sa chistione de comente depet andare male su romanzu meu, no isco si andat male poite a s'acabu b'est semper unu 'ilu de isperantzia e su 'ilu de isperantzia est cussu de una 'iza chi a s'acabu namus de su romanzu pigat su soddu, chi poi no est su soddu namus materiale ma est unu tipu de soddu prus ideale. Certu chi in Sardinna nois tenimus custa cosa de nos pranghere a supra e chi semus puru istracos de nos biere semper in cussa frase pocos locos in malunidos, segundu mene est usà a torrare a narrer chi l'amus istracà namus. E namus in cada cosa b'est una cosa chi andat male e una cosa chi andat bene. Tocat a nois a biri ite ite est sa cosa chi andat e depet andare bene, depet andare dae innantis, cales sunt sas cosas chi imbetzes andant male. Sas cosas no acabant mai ne bene ne male, po mene, acabant in unu romanzu dande inditos e cussu de de su romanzu meu est chi fintzas in supra de dominatziones istranzas chi sunt de ateros tempos inube Sa gherra b'est istada, inue b'est istadu de batallare, b'est istadu puru de pèrdere, b'est istadu puru unu cunfrontu e un'ateru tipu de de forma de gherra. E custu bolet narrer a non pèrdere s'isperàntzia, poite mancari si medas nana chi non si podet cambiare, podet èssere chi contande una cosa chi est de su tempus coladu, imbetzes si podet contare una cosa de oze, b'est de contare, namus, su benidore e non tantu mancu su presente, ego nau chi su fintzas cun su romanzu meu si podet acabare in d'una forma namus puru positiva. Sa chistione est chi acabare male l'amus a acabare male si sighimus a non tennere fintzas certos progetos. Nois sardos eja, ego apo chircadu de àere su romanzu meu unu percursu chi fiat unu percursu de de connòschere su coladu po connoscher su benidore, però de a beru nois tenimus medas bortas una una mirada namus cara a su coladu e non cara a cussu chi si depet àere, paret chi dae meda istaban totu bene e cant'ateru, ma cussu L'apo notadu ego dae cando fio minoreddu, fintzas in sa chistione de sa limba, est a narrer chi nois a minoreddos nos mandaban a fagher una chirca subra sa limba e nos chircaban semper de àere non sa limba comente est namus de cada die, ma nos mandaban semper a comannai, a comannoi, a domandare comente s'aiat su pane e cosa gai, est una cosa bona a connoscher su coladu, però E belle belle su sardu, comente forma de de limba e fintzas, si firmabat in cue, non podiat chistionare de de su andare a innantis, cioè est a narrer, eja, l'ischimus comente s'aiat su carbone dae meda, custu comente s'aiat su pane, però ecco su colau est un'ossessione inube no est solu un'ossessione de si chistionabat prus limpia sa limba, prus arcaica e prus ateru, inube s'istabat menzus po unas cantas cosas, ma est unu unu colau inube. Benit torrau a dare a sos pilocheddos, e inube su 'olau non benit dau po lu 'onnoschere e bastu, ma comente una forma de fotocopia, de imprinting chi si torrat a dare ciclicamente e belle po narrere, va bè, su 'olau est 'olau, però puru su sardu paret chi siat mortu, po narrere. Mundos diferentes. In tempus de globalizatzione e de glogalizatzione si podet chistionare de de mundos chi non sunt prus comente los aian dae meda distinghian tra campagna e città, b'est una diferentzia siguramente manna meda. A su sardu po unas cantas cosas cuddas chi 'urrin de tzitade de tempus 'olau, tecnologias e cosa gai imbetzes poden azudare e in su matessi tempus cussu chi est su mundu de sa tzitade s'est arricchidu de zente chi est arribbada fintzas dae dae sos montes e dae ateru logu. Est a narrer chi b'est semper unu ammisturu de zente, gai comente sa limba no est frima, gai comente sos populos non sunt frimos. Ma una cosa est a abarrare in intro, namus, de una de unu cuncettu de Sardinna, namus, comente càbidu, comente contenitore. Chi bi siant diferèntzias est siguru. Si si riessit però a fàere custu cuncàmbiu de dae unu chirru is càmbios prus lestros, comente capitat in tzitade, e a s'àteru chirru dare totu sa richesa chi b'est de sos montes, chi si che sunt como namus isperdende sas biddas de intro, poite non podent dare in intro matessi de sa Sardinna cussa richesa depen arribbare cara a sa costera, E namus dare custa richesa chi est culturale ma fintzas linguìstica e duncas lassare lìbera sa circolatzione de sa limba in totu in totu s'ìsula, eo nau chi custa diferèntzia, custa dicotomia tra campagna e tzitade benit a su mancu in Sardinna annullada. Nois chistionamus sempre de una populatzione de unu millione e sescentos abitantes, cando in Cina chistionamus de tzitades de binti milliones de abitantes. Su personàgiu de Badore faghet in su romanzu unu percursu chi est fintzas unu percursu interiore, no est solu una chistione de andare fisicamente a unu chirru e a s'àteru po po pòdere agatare a isse etotu o a sa colletividade, poite Badore cando chistionat est una pessone chi est issu, individuu, ma fintzas colletividade. Custu de si pòdere chircare semper s'azudu de sos àteros est Una cosa chi Badore cumprendet fintzas in su romanzu, poite medas bortas nois pranghimus semper ca sunt semper sos ateros chi sa neghe est semper sa 'e sos ateros, sos ateros sunt atende goi, custos ateros non s'ant dadu gai, est a beru, però si unu cunsentit e li cunsentit fintzas de de fagher cosas chi non podet fagher, podet narrer sa curpa est fintzas sa sua. In su cuncettu sardu forsis si cumprendet ca su sa relata chi bi fiat tra pastore e tzeracu non fiat sa relata chi est como tra, si podet narrer, tipu unu guvernu natzionale e unu guvernu regionale, cussu no est relata de pastore e tzeracu, poite sa Sardinna est abituada fintzas a unu codice consuetudinario no iscritu inube fintzas su respetu Non teniat bisonzu medas bortas de lu tènnere iscritu e Badore fintzas faghet parte de custu mundu, certu est podet èssere un'idealista però mancat siguramente custu tipu de relata siguramente in in certas cosas. Sa mata 'e Arbarè est unu simbulu forte, forte poite rapresentabat sa rebellia o sa libertà po sa libertade namus de sos sardos, poi siguramente est cuntestualizada namus in cussu periodu istoricu e sa mata Fintzas in su romanzu benit contada comente una mata chi tenet raighinas, tenet truncos e tenet poi fozas chi sunt diferentes, ma faghent parte semper de su matessi arbore. E cussu fortzis ispricat su s'ispiritu chi depent tenner fintzas sa zente sarda cando depet defender certas cosas. Sa chistione de sos simbulos est una chistione delicada, a sa fine sos simbulos sunt cussos chi sunt fintzas inditos, nois non podimus seguramente dare simbulos dae dae ozi a cras chi non sunt sos nostros, eo apo chircadu cussu chi est de de s'arbure de s'Arbarè, poite fiat contestualizadu in cussu momentu istoricu e No est nau chi si podet torrare a recontestualizare, namus, in unu momentu istòricu puru cun àteros formas de simbolismos chi però rapresentent de a beru sa gana de sos sardos de fàghere carchi cosa menzus de su chi est como.